Hi friend, today I would like to give you people very artistic thing to have command in this language क्योंकि हमारे यहाँ इंग्लिश सीखने की इच्छा तो हर किसी को होती है but somewhere or the other we are always having confusion in the grammar. So I am trying to make your grammar quite easy cake for you all. Very easily you will be able to understand. आप आसानी से इन चीज़ों को अगर समझ जाते हो तो grammatically you could never have any confusion. So let me tell you, grammatically one point you need to digest first, that is subject verb agreement. आपको इसकी मीनिंग समझ में आती होगी. सब्जेक्ट और वर्ब के रिलेशन को बैलेंस करना इज कॉल्ड सब्जेक्ट वर्ब अग्रीमेंट. तो फर्स्ट ऑफ ऑल यू हैव टू अंडरस्टैंड सब्जेक्ट, व्हाट सब्जेक्ट इज नोन सिंगुलर, व्हाट सब्जेक्ट इज नोन प्लूरल. तो आई वुड लाइक टू फर्स्ट ऑफ ऑल गिव यू पीपल कंसेप्ट ऑफ दिस. इसको आप लोग क्लियर कर लो. सब्जेक्ट सिंगुलर कौन कौन से होते हैं और सब्जेक्ट प्लूरल कौन कौन से होते हैं. अगर आप चाहो तो इसे अपने यू कुड हैव ऑन योर फिंगर टिप्स. तो आपके सिंगुलर सब्जेक्ट्स में आते हैं ही, शी, इट, any name. Suppose I am writing the word over here, Raju is my favorite. Raju, this and that. These words as a subject are considered singular. इसको हम singular subject मानते हैं. Plural subject में आता है we, you, they, he, child. You, we, they. Two names. Suppose for example, again I am writing Raju and Mohan. But one point you need to have your mind, जब आप दो नाम डाल रहे हो तो that must get added with and से वो दो नाम ऐड होना चाहिए. If you put or, not, that will be considered singular. Again I would like to repeat, Raju and Mohan. यहाँ दोनों नाम को and से जोड़ा गया. This is considered plural. Plural of this is these and plural of that should be those. So these points just you have to set in your mind. Singular subject, he, she, it, any name, whatever name you are having in your mind, that is considered singular. Third person singular, that is called, you have studied already in your school time. This is singular, that is singular. Here in plural, we, you, they, two name, that should be added with and. Again I am repeating, and should be over there. Mohan and Pappu. And you need to have between two names these, those. इसको हम प्लूरल सब्जेक्ट मानते हैं. तो आप लोगों को सबसे पहले समझना है सिंगुलर सब्जेक्ट, प्लूरल सब्जेक्ट. व्हाट इज सिंगुलर, व्हाट इज प्लूरल. अगर आप इसे समझ गए, नाउ द सेकंड पॉइंट इज दैट वर्ब. कैन आई हैव ओवर हियर verb. Again I am putting the word singular and plural. According to subject we need to apply verb. तो verb में भी हमें समझना होता है कि singular verb, plural verb क्या होता है. singular verb में आता है V5 form of the verb. V5 form I mean to say जहां verb को 5 भागों में हम सेपरेट कर सकते. V1 is being base form verb, V2 past participle, V3 perfect form, V4 continuous, SES where you are adding with the verb is known V5. So V5 form of the verb is known singular verb. Does is called singular, is singular, has is considered singular, and the last was is singular. V5, does, is, has, watch. These 5 verbs you have to set in your mind. आपके दिमाग में इसको सेट कर लेना. ये singular form verb होता है. फिर से मैं रिपीट कर रहा हूं. V5 means SES with the verb. Does, is, has and watch. ये आपके singular verb हैं. दूसरी तरफ now we are going to discuss about plural verb. तो plural verb में आता है V1 form verb, base form verb जो होता है that is called plural. Second thing is do. Do is plural, are is plural, have is plural and were is plural. तो अगर आपके सब्जेक्ट प्लूरल हैं
to your verb you have to apply plural. If your subject is singular, then you have to apply singular verb. One subject is there where we get confusion, that is I grammatically is known, इसको ग्रामर से फर्स्ट पर्सन सिंगुलर कहते हैं, बट I के साथ प्लूरल फॉर्म वर्ब लगता. फॉर एग्जांपल B1 do, in continuous progressive form we are putting am, perfect form we apply here. एक जगह है मात्र जहां पे I के साथ सिंगुलर वर्ब वॉच लगाया जाता है. दिस इज योर एक्सेप्शन ऑफ ग्रामर. दिस इज एक्सेप्शनल फॉर्म. तो here one point just you have to set your mind. I के साथ सारे वर्ब प्लूरल होते हैं except I में watch as a singular verb applicable होता. These 2 points you have to, इसको आपको माइंड में सेट करना कि जब भी आपके सब्जेक्ट सिंगुलर हैं तो verb should be singular. If subject is plural, your verb should be plural. These 2 points just if you note down and set in your mind, just you need to have little practice for that. आपको लोग कहते हैं ना ग्रामर से ये गलत वो गलत. These 2 points if you digest only grammatically you could never commit any mistake. I am assuring. अगले क्लास में हम फिर आपको कुछ नई चीजें कराएंगे. तब तक इन चीजों को एंजॉय करिए. We are going to have our meeting in next class. और बाकी के डिटेल आपको स्क्रीन पे मिलेगा. If you wanna enjoy our classes, just try to continue, subscribe this and keep having fun of English language. Till next class, goodbye. See you.